County ya Nyamira igotokoma no muri kito Jobu Maange yo gotumanyibune kina kemubwatana ntumo bunge bwe county ya Nyamira Steve Mugaka niko bona sentunde ndeke abakego tegerero litukolya lero gati ya balyanse mu yobo soheri babere bali kwameri obwa Steve Mugaka se county ya Nyamira ngamuna yo kabiro mu bunge bwense mejo Vincent Kemosi oyiboneke na kiaya kyabakego tuguterwa litukolya lero na bokolenga no mwamereri onde kurwase kyamakali kya ODM Rogers Muturi ekine kyengo kira chigotigara gotegerwa asoko merelio bwiwa mu bunge West Mugrango imeye county ya Nyamira oroboti rwa senchira yobekirano nigo ekina gyo kwamereria obo bwibo mu bunge West Mugrango Steve Mugaka kyabage kugendera gotegererwa bosibo monachi ekina kiare waweru under regulation 93(1) of the election general regulations 2012. Seri tukolya rero ekina kyabegetwe noyo kabeire omubunge West Mugrango Vincent Kemosi kyabage gotuguterusiko asengencho kyabegetwe asenchera etali endonge yenko bwatekana no mwakili Samson Nyaberi oyore ensemo yo moske Steve Mugaka chief agent ya Mheshimiwa Kemosi abegete court ekine kiegetangani nkiaba dismissed yani nkiarusi wa court asengenjo Mheshimiwa tabete served tai masakara ali alenge kogera ache koti ache wetetea naro ase court kina kero kiara wono toirana ekina kia Rogers hashtag tyo Mheshimiwa kiocha kogendera toire jitariki chekine kyo chikale tocha kachitariki sano ngotie nyonde togenderera sama tukali twaegwa amasabo yensemo y'abawakili bakwamereria obubwibwa Steve Mugaka yokogania obolendi gotingiwa ase amasakara IEBC agachire nabagagwancheranwa. So there is a threat to the company. Again, no evidence has been laid to show any such apprehension. Ase omo deputy registrar aigwali bagakobeka ekebuli ensemo ejio. In order to allay any fears of interference, I'll make an order that the DR High Court to add an extra padlock to the warehouse where the IBC has stored the materials. Omwakili Danstan Omari nachengera egetambo keryo ekyogie court asasaba ebunge enene goete chibesa cha CDF elinde abamenyi banyore amagenderero orenge omweshimiwa West Mugrango Honorable Kemosi aegwega sina Ruto kiagera bona sarengeretina nanyore kirogo kiaereira parliament yeti CDF wangu sana Jumatatu abana ba West Mugrango onye chibesa chigocha bagende skuru egasi yanse korwa seke gambero ekenene Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.